So, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Iya ndithu apa tikambeko za ngozi ya ndege yomwe idachitika kutenga ndithu miyoyo ya Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima komanso ndi anthu ena okwana 8 mizimu yawo ndithu iwuse mumtendere. So, Professor Arthur Peter Mutharika, President of Malawi, walamula kuti pachitikenso Commission of Inquiry ina pafufuzidwenso kachikenaso, and zimene zindithu zachitika and nkhani ndithu yabweresedwanso ku Parliament, and Mai Mary Chilima amene ali akazawo a late Vice President Saulos Chilima yowa ndithu apanga post kuti zikomo kwambiri Peter Mutharika. So chifukwa iwo zimene amadikirira fa mapost awo most of the times amakhala kuti sikudziwa chimene chinachitika, sikudziwa chimene chachitika. Komanso remember kuti ingakhale so not only her, komano even a lot of Malawians pali zinthu zingamba zimene samamvetsetsabe pa imfa ya pa plane crash imene ichayo. Pali zinthu zingamba zimene samamvetsetsabe kuti kodi izi zinaenda bwanji, nanga zinatani. And Amalawi sana ndi mafunso osowa mayankho kuphatikizapo so even a president amene then president amene former president Dr. Lazarus Chakwera anazayankhula koso, right? Pantha amene makapanga launch ya za Chilima Foundation anazayankhula koso kuti iwo sakudziwaso kuti like mulungu yekha amene akudziwa kuti chinachitika njani. So pamene tipakhala nthu mafunso ochuluka kwambiri pa nkhani imene ijayo, komano mwina mamafunso ena. Okay, choyambira tikambeza za zikhulupiriro za anthu fa pali ena amakhulupirira kuti okay, tisapite kaya kumeneko imene I think ikhale kumapero and iniyo muweruza nokha. Komano tiyambe pona kuti mafunso a anthu funso loyambirira makamaka kapena kuti pena anthu amafuna amvetse choyambirira ndi statement ya Dr. Lazarus Chakwera imene adazayankhula kunena kuti ndegeyo inafika kumzuzu ndipo mzuzu kuja chifukwa cha nyengo yosakhala bwino, ndeno adakanika kutera kumzuzuko ndi adawuza kuti mubwerere nso ku Lilongwe. Peba japo pali mafunso kwambiri pamene BFU ofufuza ku German atabwera nkunena kuti ndege tu sinakafika ku Mzuzu, sinakafika ku Mzuzu komwe katikati mwemo inathira mwemo. Ndeno amene amalembera speech amene amauza president kuti akulu ndege nakafika ku Mzuzu kena kwena anayibwezaso amene yoyo munthu amene yoyo information imene anayipeza kuti koma amene amafika ku Mzuzu oyendetsa ndegeyo sadathe kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo mene inalili ku Mzuzuko, ndipo anawawuza amene amayang'anira zotera ndi kuuluka kwa ndege kuti abwerere ku Lilongwe. Okay, ndopasa an example kuti mina ngati simukupesa pankhani imene inuyo muli ndi munthu wanu wakufamily wanu, family member wanyamuka, tipanga example, wanyamuka wachoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe, right? Kenako sakuonekaso gamba tipana kuya sizi kuti zikafulali kuti koma report ninkukupezani kwanena kuti anafika ari ku Lilongwe, koma ku Lilongwe kujako anakanika kuloka pa Lilongwe bridge for the bridge inaitaduka. Nde anauza kuti anakumanda traffic anauza kuti akulu bwererani mbwerereso ku Mzuzu apa simungadutsa apa. Komano
afterwards nkupeza zoti panachitika ngozi ntopena pake and report likuti galimoto ija imana kwera family member wanu ija ari kulungu kuti sina kafikeko yathala mumwemo munjira mumwemo ndiri fuso muzikhala ndifuso kumene iweyo amakuuza kuti gamu chanaibweza ndi ndani like pene pachapa ndi pafunika pafufuze bwino amene amale mpira speech ya president amene ajawo afufuze bwino right chabwino tungofuna tingomvesesa chifukwa zimamveka kuti sizimamveka ndege nafika kunzuzu kana kunzuzu kuchako ya basa naibweza kamano akuti chilongo mnyeni ndege sina kafika kunzuzu like ndemafuso mzuto akwena kuyankhidwa maansala ake sampapa palibe chabwino nkhani yoyambira ndimeneyo. Nkhani ya number 2 ndi chifukwa chani panabwera order yona kuti chama 9 mnamicha anthu amakafufuza chama 9 anakapeza kwano kuti anauza kuti akulu remember kuti we were there ife talipo mpano timapanga report kuti chikuchitika chakuti chiyoyo chakuti remember mu June imene mucha tinapanga report ndithu chifukwa panali order imene inasabwera kwanena kuti kufufuzako siyani kwanali sakayi kufufuza like afterwards kumano zima amakana like afterwards zinapezeta namba kana hayi sitinalese kufufuza mako kunali anthu amene kujako ena mwa anthu amene kuboko ena mwa anthu amene lokubena koko anasoma MP analetsedwa kuti basa kufufuza sazipita. I was there in Nkhalango yokwitima, Mr. Speaker, sir. The Chikangawa issue. Of all the people that are touched, I'm one of them. Yes, we want the commission of inquiry. Yes, we want it resumed. Yes, we want it refreshed. Why? Because we were not convinced with the report that we got. We still have questions, Mr. Speaker, sir. There are so many questions that need answers. I was there that morning at the airport waiting for Dr. Saulos Kraus Chirima. I waited for hours to no avail. I was there when they said the plane was missing. I was there when we were told that it's been seen or it has been crashed in Chikangawa near a tower. I was there, honorable members. I was there when the search was commissioned. I was following behind the army cars and the police car that went for searching. I was there. We were using our phones to check on the roads. Where do you check Ndege on the street? Where on earth? I was there, Mr. Speaker, sir. I was there when the search was called off at 8 p.m. I was there. Yet we are told the search was not called off. I was there driving back to Mzuzu behind an army car. I was there. If there is a fresh inquiry, I'm one of those people that they must start with. And I was there in Nkhalango yokwitima, Mr. Speaker, sir. I was there. And what made me so depressed, frustrated, because was that fact that when the plane went missing, most of our neighbors, ministers were there in Katabe. None of them came to the search that day. None of them showed up that day. None of them showed any sympathy. First Deputy Speaker, sir. Like, why? Why? And how many amaletselo kuti basi musakasaka mwana amene sakumziko chitika nchani basi basi bambo aka wate basi ndikagone timfufuza mawa amene really simukuzoza kuti mwana ali kuti okhaso vice president chabwe issue imene nkhayema kanidwa pano koma aya order nthu inabwera ndithu umbono wake walipo ndomene chabwe imene nkhani number 2
Mose mari tungofa ngomvesa Samuel. Sirubese ma conspiracy ena ali wase komano tufare ngomvesa Mose kuti zinachitika chinechitika njani minimum like pafunika mayango. Achuluka mafuso opanda mayango. So fuso lomalizira nkani yomeze mina amala tukwenda kumvetsa kwambiri nkana kuza ndi nkulu jamwe nkara ineyo ndaimbira phone ine ndamva chinthu phu ine makuti aminocha amaonja ali kutiko komanso amaonja ofunika tim atipase nthu unaimbira ndani amene anayimbira osewo kuti munthu anamva chinthu munthu anazito ndege sidi bwino iye anaimba phone and munthu amene yoyo and information munthu amene akuona kuti afufuzidwa ali kuti choyambe first samba mvekaso pa munthu tende ndani zina yake ndani ali kuti amene yosa akhaleso mu commission of inquiry iye uja akhaleponso right. Napereka utenga kuti ife tinamva kuti mwina ichi tinamva phokoso lotere tinamva zinthu zinaenda motere mwina choyamba atsogoleri ndi kudziweni. Ineyo ndine College Nkosi kuchokera ku Kasangazi School. Itachitika ngozi kunachitika zambiri zimene zimachitika anthu ena amanena kuti ili kulupuha kaya kuti koma ndegeyo mene fe tinayionera mene imaterera itadusa pa Kasangazi School paja inazafika pena pake pa manda pamene inazayima kwa kanthawi mwina 10 minutes. Itaima 10 minutes pa malo amenewo panazapezeka kuti kuima kumene inali mwamba ili mmalere koma yasisatu miyendo. Kenaka itatembenuka pang'ono kufika kuseri kumene kunali kakhwawa. Inazooneka kuti utembenuka yukhanga yatembenuka yasonyeza kusi kenaka inalowa mu mitambo. Kutembenuka kumene kunali kuti mwina upside down pa Chingereza. Sinali upside down koma inali khala ngati yaonesa kusi pang'ono. Kenaka italowa ku mitambo kuja ku inakhala ngati yasiya kuoneka. Kenaka atafufuza na zaimbira kopisi ndine College Nkosi ndugwira so ntchito ndi vice president anakafikapo pa nyumba panga amene ndugwira nawo ku reforms komanso ndine innovator amene ndugwira so nawo ku innovation and creativity ndiye naye sesa ndithu kuimbira ku ofisi kwauza kenaka ntaimbira so ku polisi kushikangawa ku Nzimba naye sesa ndithu imbira Grace Malemya ku Umbuzimani ntaimbira osewa pepa ndayankhula maina amene naye sesa ndithu kwayankhula kenaka nazaimbira tamandani wa kumibawa ndaimbira tamandani wa kumibawa ndi Osmas Malemya wa ku OPC kenaka nazapanga kuti iyayi titumiza mauthengawo ndiye mauthenga aja natumiza kwa kunzuzu chabwino ku PMF. China mwina chimatinga nene kwambiri pa anthu achatafika cha matani mucha cha 910 mamao kuti aipeza ndege ija. Anthu oyambirira tufuna anthu oyambirira anaona pochani komanso anarenga pochani pachimana arenga kapena iwo anangobwera chifukwa remember kuti panthu paja panasowa mamillion in cash panali mamillion in cash mukash ndithu briefcase imene ajalima ananyamula kuti akapereke kumaliro Araf Kasambala ndalama imene sinapezeke pene zimene zinasowa sizinapezeka ndalama sizinapezeke imene nkwenda kuti palamene anabwera kudzaba kapena kuti okay palamene anabwera ku before anthu akubwera kapena palamene ndege anayipeza before kuipeza kumene kuti kudziwa kucha ndimafunso ndi tamene ufunika yankhidwe bwinobwino. Okay, pankhani kuza ndi ndege ya imene inatenga miyoyo ya anthu 9 amenewa mizimu yawo isemutendere pamakhala zokamba zosiyanasiyana. Ena amanena kuti mumvetsetsa ena amanena kuti imene chali sinali ngozi kumene chinali plan kuti anthu aja achite zimene zichaso. Anyway, gulu linali matero. I don't know if magwizana au kama simagwizana.
silopereka maganizo kana kuti inali chani. Koma number 2 ena maganiza kuti what 2 ijai ndithu inali ngozi ndithu. Ngozi yachitika. Inali ngozi ndithu sikuti chenyecha koma panali ngozi ndithu yachitika. Komano ngozi yochitika zinapeza kuona kuti anthu amaudindo samafuna kuti anthu aja apulumutsidwe. Pena tumvana pena pako. Inali ngozi ndithu koma zitachitika inali ngati good news. Kwa anthu ena kuti basi man good news basi. Amen basi musapa asiyeni basi. Ngati kuti ngati yagwa ndiye ngati iwo akuphupha asiyeni kuno kwasafuza kabino kuti afere kutiko afere komweko. Ena maganiza ngati choncho. Ena nde so ena I think in maganiza okay ena maganiza konzoti atimene mchimna wera anthu I don't know if it's I don't know ngati zikupanga sense. Kama eno maganiza manje ngati Malawi inali ngozi kapena wina wakanawo walera kapena poyambirira inali ngozi ndithu after ili ngozi kana poena mkongora sizochitika kale. So guys, thank you so much ngani ndemeneyo and tizidikirira kuti chinga chitika chani Malawi ni cameras. Based on the evidence that the Commission has received, it is the Commission's findings that the probable cause of the accident was a combination of environmental factors and human factors. This finding is based on the analysis of the overall evidence in the flight data, the communication between the crew and the traffic control in Mzuzu, the weather conditions along the flight path, especially around Nhungwa, that could have disoriented the aircraft crew, contributing to the accident.